Thla kan cam hmasa lai. Bawipa, na min kan thangthat, na fapa, mi tlamtling lo pa, nihin ah zumtu u le nau sinah nangmah na thawngtha bia chim ding in caan na ka pek caah na min kan thangthat. Na fa pa misual pa nih ka chim dingmi hi mi thinlung chung zongah lut kho ding in a chim kho ding si lo. Sihmanhsehlaw Bawipa, tuchun ka chim dingmi hi na kut cung kan pek. Ka hmurka rak ka hmang law, a ngaitu a theitu vialte thinlung ah an nunnak ah pakhatkhat rian a ṭuan khomi sinak tiangin thlarau in rak ka bawm hrim ko tiah Bawipa nangmah na thiang thlarau kan sawm. Bawipa, kaa lawm tuk hringhran. Hi bantuk hin caan a kan petu Khrihfa upa vialte zong sinah seh, pastor te cung zongah lawmhnak bia kan chim. Na min kan thangthat. Bawipa, ka hmurka rak ka cohlan piak law nangmah nih sunparh lianngannak ah rak ka hman piak ko tiah thihnak a thoṭhantu na Fapa Jesuh min pakhat in zaangfah kan nawl ka Pa Pathian. Amen. Tuchun caan i ka chim dingmi hi phun thum si lai i zei kan ti lai, thawngtha i ka vun lu hlan thawngtha timi hi mi zapi nih nan theih ko lai. Vawlei cung ah thawngtha timi cu Jesuh Khrih nih nang le keimah mi tlamtling lo kan si bu tein Bawipa nih hin a kan khamh. Nina hmaika kan dir khawhnak hi thawngtha cu a si. Hihi thawngtha a tlingmi thawngtha cu a si. Sinatein minung nih Khrihfabu pakhat kan si ve tikah, a phuaisi pakhat, ram pakhat ti sikah, ram uktu vialte zong hi Bawipa nih hin ca amah nih a pekmi hna an si i cucaah cun Khrihfabu zong hi amah nih hin a derhmi Khrihfabu hi minung derhmi si lo, Pathian derhmi si caah a ningcang tein umkalnak ah hin Pathian nih a Bible ca hi a kan pekmi si. Kan biaknak nih hin a ningcang te hin bia hna seh tiah, culo cun Pathian nih kan khamh hna ti khan tawi te khan a rak ti khawh hna tein a ningcang te hin rak um hna seh, rak kal hna seh ti duhnak khan Pathian nih Bible ca hi a kan chimh i hi Bible ca vialte hi a thawngtha si. Asinatein a chimtu, atu nai kan ti bang khan, a chimtu kan thiam lo le kan theih lo tikah a ngaimi tu nih thiamnak le theihnak tu khan rak kan ngaihpiak ko tiah hika hin thawngthanhtu zong nih nihin ah a ka nawlpiak cang. Hika hin caan tlaitu zong nih a ka nawlpiak cang i atu hin tha tein bia kan i ruah ko hna lai ti zumhnak ka ngei. Atu hi a chimmi ka si lai lo i bia tu kha, ruahnak tu kha a cheumi kan si lai timi kha chim ka vun duh. Zeicah kan ti cun Pathian nih hin minung a rak ser tik hin a ruang te nan thei ko lo mei? Zei ruang dah a rak ser hnga timi hi van le vawlei te hna ceunak vun ah nikhat hnu nikhat a ser, a donghnak ah aa dih hnu ah minung a kan ser. A ruang nan thei ko lo mei? A ruang te hi zeicah dah si cun Pathian nih hin a hi vialte hi a rak ser hnu hin amah he biaruahtu, amah he naih nem tein um a duhmi, amah muisam keng minung hi a rak kan ser ti hi Pathian nih kan cathiang ah fiang tuk in kan hmuh si. A lakan a rak kan ser hrim lo. Van le vawlei, tlang, fing, tiri, zei zong vialte a ser ko natein aa daw lo, a lungtling kho lo. Hi vialte hin amah he naihniam tein bia an i ruah kho lo, nuam tein an um kho lo. Cucaah cun minung hi amah he aa lomi te a rak kan ser i Pathian nih zeitluk in dah bia i ruah seh, Pathian nih hin zeitluk in dah amah he nuam tein nung sih, naihniam tein nung sih ti kha a duh ruangah minung hi a rak kan ser i a rak kan ser tikah kha ti khan minung kha a duh ning kan tlamtlin lo tikah Pathian le kanmah kha aa ṭhenmi kan si. Aa ṭhenmi kan si tikah thihnak timi hi nihin ah ka chim duhmi cu Pathian nih nihin ka chimmi bia hi nanmah le keimah naihnem tein biaruah ka chim duhmi si ti kha chim ka vun duhnak si. Zeicahcun Bawipa bia si i Bawipa nih a rak duhmi bia si caah khan khate kha bia i ruah hna si timi kha chim ka vun duh. Eh, atu cu nihin ka chim dingmi thawngtha Bible ca ka vun relnak si lai. Hika hin Genesis a ngan 37 a hme 29 kha a master bik ah ka vun rel lai. Reuben nih khan tikhor cu a va zoh ṭhan i Joseph kha a rak um ti lo cu a hmuh tikah a rak um ti lo cu a hmuh tikah a ngaihchiatnak langhternak ah a thilpuan kha a thleh hna. A unau pawl sinah khan a va kal i ngeih ngakchiapa kha a um ti lo. Zeitindah ka tuah lai a ti. Khakha pakhatnak rel duhmi si. Pahnihnak i ka rel duhmi cu nihin ni sermon pathum si lai i a tawi tein e kan bialak ah chim ka vun duh. Ni mang nih sia kan hnu le khan sia sangte in khan sia tingkung le keimah le sia van kha bia kan i ruah hna i sungbor pa nih phung a ka set ti ha sia van sia van phak khua cun nan ropui ko hi nan thawngtha chim cu nan mak taktak mithihnak le lawmhnak cun nan mah pahnih lawng hi thawngtha an in chimh ko hna lai hi nan min hi a lar taktak ti ah ma cu rosung pa zeitin na kan min cu lar ning si rak ka chim tuah ka fiang lo e ka vun ti nan thawngtha chim a tawi tuk caah hi hnu zong nan mah kha an in thiah lengmang ko hna lai ti kha siavan nih sungbor pa nih phung kan set ti cu bang cun ni na khan thawngtha ka chim dingmi kha a saupi si lai lo tawi tein ka chim lai thawngtha kan chim lonak a sau caah sermon pathum kha pakhat a ka fonh lai i nanmah tu nih rak ngaihthiam piak ko timi kha chim duhmi a tam tuk ti khan tawi tein tawi tein khan tawifialnak lawng khan chim ka vun duh. E khakha pakhat a si lai. Pahnihnak ahcun zeidah si mah tai panga pariat kha si. Lungthin a thiang mi cu lunglawmmi nan va si dah. Pathian kha nan hmuh lai. Lungthin a thiangmi cu lunglawmmi nan va si dah. Pathian kha nan hmuh lai ti kha pahnihnak ka chim duhmi si. E, pathumnak i ka chim duhmi cu zeidah si kan ti si cun Galati a ngan paruk pakua kha si. Thil ṭha tuah kha ngol hlah u. Thil ṭha tuah kha ngol hlah u timi kha mah pathum kha sermon pakhat ah ka fonh lai. A dang tein amah te cun sermon pakhat cio an si. Asinate khan kan chim lonak caan kan hmuh ve lo caah hin a tawi a fian khawh chungin mah pathum kha pakhatnak ah chim ka vun duh. I Jakob nih cun fapa kha 12 a ngeih i mah 12 chung khan upa bik kha ahodah si kan ti si cun Robin a si. Robin tuanbia kan zoh tikhin an nau a hniang bik Joseph kha zei kan ti lai nihin ah a ule nih an huat taktak a ruang cu mang le a thiammi si mang a hmumi a pa nih a dawtmi mi si ti khan an hnah chuah an hnah chuah leng khan a pa nih a dawt tuk khan zei kan ti lai Joseph kha pakhat khat ruahnak a ngei that lonak kan tuah lai ti kha a ule nih hin an ruah an ruah tikah khan Joseph kha nikhat cu a ule kha a pale nih va zoh tuah hna tiah a thlah a thlah tikah a va kal i a ule kha a hmuh hna a hmuh hna ti khan khi kan naupa ra cang khi zoh hmanh u khi pa khi atu that tuah i sih kan sin phan cang eh kanmah sinah a phan cang tiah khan an vun ti mah ti khan bia an i ruah ti khan an upa hika hin vei nih khan Robin nih khan a theih tikah a ka nau le na that hlah i sih a thah cu that lai siu ziada kan kut cun thisen cu a chuah lai nanmah sinah kanmah sinah sualnak a tlung lai lo ma cucaah cun tikhor ah senh ko i sih amah tein rak thi te ko seh ti i mah zawn te khan an tuanbia khan kan zoh mi ah khan pahnih kan hmuh mi um Robin nih khan a pa kha a dawt ti kha pakhatnak ah kan hmuh nikhat khat cu hi ka pate an um lo ka nau le um lo ka rak ka lak lai ka pa sinah ka chiah te lai ti kha a chim duhnak pakhat si Nihin ah pa a dawmi hi nawl a ngeitu si. Fa nan um cio ko lai. Nawl ngeih hi dawtnak si i a pa dawtnak. Pa cu Khrihfabu nih kan pa, Khrihfami nih kan pa cu hodah si? Pathian a si. Pathian a dawmi kha a si tim kha pakhatnak ah Robin kha kan hmuh. Pahnihnak ah Robin a tuanbia khan vun zoh law Matluk in a pale vialte karlak kan buaitertu kha a chuah khotu si. A nau vialte cu kha a ming pe khotu si. Ti hlah u, tuah hlah u, Hi ka han a angki kha a thleh ti a ngaihchia tuk ti a nau le sinah va kal ti an um lo kar ah khan a va kal i tikhor ah khan a Joseph um lo tikah a ngaihchia tuk i angki thleh i a nau le sinah va kal i kha ka nau le Joseph um ti lo zeitin dah ka pa sinah ka chim lai zeitin dah ka tuah lai maka zawn te khan kan zoh si ahcun a nau le kha upa bik nih cun nihin ah hin duh tawk in sik khawh si si sual selaw Robin zong kha zei kan ti lai piahtana an kawl lai i an unau lakah piahtana zong chuak khomi si. Cu lengah piahtana a chuah khawh lengah a pa nih a vun theih tik khan a pa zong kha thi khomi si. Israel miphun atu in pahlei hnih hna hi nihin ah hin Pathian nih a thim lomi zong an rak si kho men. I upa dirhmun ti hi kan fa upa nan um ko lai i kanmah lai lei cun khenglawt nan um um lo dik rak ngai thiam u. Khenglawt nih hin fahniang nih hin ro a co. I khenglawt tuanbia hi nan thei ma thei lo dik a tawinak ten pakhat te ka vun chim lai. I keimah nih cun ka rak hmu lo i upa lei chimnak bia kha si. A fapa upa hi santlai lo mi tlamtling lo a rak si caah mi tlamtling lo nih cun hi pa nih hin zeitindah ka ro hi a co lai i zeitindah a nau lio vialte hi a zoh khawh hna lai i zeitindah a si khawh lai tiah khenglawt nih hin a fahniang te kha ro a rak pek i nihin ni tiang hin khenglawt paohpaoh hi fahniang nih ro an co ti si. Mah hi tuanbia hi keimah hlan i a theimi nan si ko lai. E chim duhmi cu fa upa dirhmun hi a herh tuk timi si. E fa upa nih hin nihin ah zei kan ti lai lai lei zong va zoh hmanh u fa upa hi san a tlaih lo cun tami paoh tayoh thun an ti kawl te nih khin mi ta su panga ka hlei um hnga upa san a tlaih lo cang ahcun a nau le kha a zeitluk mi an si hmanh ah pakhat pahnih te lawng khi mi an si ti si kawl phungthluk bia. Maca cun fa upa dirhmun hi a ye ci ti tuk fa upa nan si ahcun rak ka ngaithiam u mu. Kan nu zong hi fa upa si ka uar ngaimi cu atu hin kanmah lawng hi a kan zoh lo. A u le nau ca hin zan fei te khua ruat. A u le nau hi zeitin dah lam ka sial piak lai zeitin dah ka thoh pan lai ti a suat cung ca kanmah lawng hi a kan zoh lo. Fa upa dirhmun timi hi a ye ci te tak. Fa upa san a tlaih lo cang hin cun zei kan ti lai a nau le hi mi ah an i ser kho hrim lo. Sia tingkung he oi khat bia kan i ruah i kha Isak pa le unau pahlei khat nan si aho nih dah an ser piak hna kan ti. Ah ho nih an kan zohkhan tu ka upa hi vunci pakhat si ralhmung si ko na tin ralhmung nih cun matluk hin a rak kan sersiam lo i tokmang deuh nih hin a lai pa nih hin a tlawmpal te hi a kan sersiam cu lo a kan zohkhenh ne ka ti. Ah kei zong a si bak. Isak pa na chimmi cu hmaan bak i kei ka upa nih hin lungwa a kan sersiam lo. Keimah hi patia pastor ka sinak le nupi ka ṭhitnak tiang hi ka upa kan hnulei mangku upa cungli tu pupa kha a rami kha mah nih khan a kan sersiam ti. Ma ca cun kan unau rual hi minung kan si kho ti lo e ti. Fa upa san a tlaih lo ca khan minung kan rak si kho ti lo ti si. I ka chim duhmi cu nihin ah number tit ka chim duhmi cu fa upa dirhmun si nai si ti ka chim ka duhmi si. Kan Khrihfa hi fa upa si nai si ti ka chim duhnak si. WA ah kanmah nakin upa deuh cu Khrihfabu cu a rak um ko nain thlarau lei ah upa kan si. Thlarau lei ah upa kan si ruangah nihin ah kan Khrihfabu ahohmanh nih zei bantuk in chim hna hmanh sehlaw upa dirhmun ah thlarau lei cun nihin ah kei cu kan nu le zong mah zawn te hin cun tlawmpal te hi ka siarem lonak tam tawn ngai. Kan in bochan tuk ko hna na de hin va le cung zong ah siseh zei kan ti lai Khrihfa upa cung zong siseh zumtu bak an si lo ti bantuk hi pa ca zumhnak ngei lo ti bantuk murka tete hi chekha chekha a chuah tikin ka siarem ngai lo. Kei cu atu hin hika a rami vialte zumtu keimah nakin thazaang ngei deuhmi a kan rel dih hna. Kan Khrihfabu hin nan zate hin vanram a phan dingmi a kan rel hna. Kan zumh fawn hna. Keimah nakin a ṭhawng deuhmi ah kan zumh dih hna. Cucaah cun fa upa si si fa upa dirhmun hi ka vun chim duhnak si. Fa upa nih cun a rian cu zeidah si? A u le Joseph kha a nau le vialte kha nihin ah buainak a chuahter ko tu si Robin kha. Asinain buainak a chuahter lo i daihnak a chuahter ti kha kan hmuh. Robin dirhmun kha zoh hmanh si. Nihin ah vawlei cungah American zoh hmanh si. Korea te hna cu a thin cun chikkhat bak phak te a ṭhuat cun Iraq hmanh kan ni thum lawng rau. Ni hnih ahcun Korea cu a cim dih lai. Sinain fa upa dirhmun a si tikah a zoh sawsawh, a nawl a pat, tangka a pek, a nemnak in a chawnh. A nemnak i a chawnh khawh lo tikah zeitin a kan tuah? A phunkip in a lem. Chawva in mah lem. Vawleicung kan nunnak ah bah vawleicung ram kip ah American fa upa si tikah democracy upa si tikah tangka a kan pek ning a kan pek ning hi zo hmanh u. Kanmah Australia matluk a rummi hmanh hi America nih tangka a kan pek rih. Vawleicung ah fa upa dirhmun ni ni tiang thluachuah an hmu. Fa upa dirhmun a lak caah American ahohmanh nih an tei kho lai lo. Tuluk zong nih zeitik hmanh a tei kho lai lo. Nikhat khat cu a tei lai an ti nain a tei kho lai lo. Zeicah ti fa upa dirhmun aa lak caah vawleicung nunnak in nin zong ah unau hna zong zoh hmanh u. A phoihsi zong ah upa pakhat upa pakhat san nan tlaih cun a nau le hi a lulu in san nan tlai lai. Upa pakhat san a tlaih lo cun zoh hmanh u pakhat pahnih lawng san nan tlai lai. Fa upa nan si sual cun rak ka ngaithiam u. Fa upa a simi paoh rak ka ngaithiam u. Hihi keimah ka hmuhmi vawleicung thil sining in ka chimmi si. Khrihfabu zongah kan dirhmun hin thlarau lei ah fa upa si nai si. Hruaitu kan si zongah mino kan si zongah atu in thlarau lei ah WA hin upa dirhmun dir hna si timi chim ka duhmi si. Zeicah kan ti cun kannih Khrihfa cu atu ah soiselnak phunkip nan tong ko lai. Asinatein fa upa dirhmun cu zeidah kan si? Ngaihthiam kan ngaih hau. Thil aa rem tein kan tuah kho hau. Reuben nih a naule vialte kha buainak in a tuah kho, a pa zong thilak in a tuah kho natein Reuben nih cun daihnak a chuahpi caah Reuben zong ka thluachuah hmu ti khan Bible ca kan hmuh. Cucaah cun nihin ah upa dirhmun in kan Khrihfabu hi dir hna i sih. Na dirnak hmun, na tuahnak ka hmun ah fapupa a leng ah bia na chimnak hmun ah fapupa fa upa dirhmun in bia chim hna cu. Nikhat ah minung pakhat nih a ka timi cu Sia Thawng cu a tlung ko ti a ka ti. Leh ka duh ngai. Zeicahdah leh ka duh? Amah tangka pakhat mah aa tel lo, a Khrihfabu si lo, a suaimi zong kan si lo, kanmah tein kan dirmi Khrihfabu si, kanmah tein kan dermi si. Leh ka duh ko, asinain chim tuah seh, ah ka dua. Kei cu na chimmi hi matluk in Laiholh zong ka thiam lo i matluk a thukmi bia hi leh kan thiam lo ee ka dua. A thukmi bia hi leh kan thiam lo kei ka ca cun fiang te lawlaw tu khan na ka chim lo kan leh kho ko lai ee ka ti. Asinain na nu ka ti lo ti phun khan leh ka duh ve ko. Zei ah dah naa rel? Kanmah Khrihfabu pei si cu nangmah tangka a tel ma ti ka leh ka duh tuk ve ko cu. Asinain a zeiti awk ṭha lo. Ka dua kei cu Laiholh zong matuk theimi cu matuk biathuk na ka ruah tik hin mah bantuk biathuk cu zeitin na kan leh khawh lai ka dua. Kei ka chin ahcun mah bantuk bia cu hmailei a chim ti hlah kan nawl ko ee. Na chim duh si le fiang te lolo khan na duhnak te kha pakhat hnu pakhat rak ka chim lo mah ahcun a leh zong kan leh kho mal te a chim ngam ti lo a ningzak ve mifim si ve tikah a ningzak i a kir ve ko ka chim duhmi cu a leng nan kalnak nan umnak zongah soiselnak zong nan tong ko lai chimpuan zong nan tong ko lai upa dirhmun ding hna si a hme bik in a ngan bik tiang upa dirhmun dir hna si tiah tuchun ah cah kan duhmi hna si nangmah na ṭuannak kha mun upa Khrihfa upa kan si zongah ṭuannak mun Reuben cu a pa a dawtu si Pathian a dawtu si ni na upa Khrihfa upa hna zong Pathian daw hna si mino upa dang Pathian daw hna si a pa a dawt ruangah Joseph kha tikhor chung chuah aa tim i ap an timh. Buainak a kawl kho lo. Pathian kan dawt cun Khrihfabu cu kan Bible chungah zeiti kha Khrihfabu cu ka dawt bantukin na nupi kha va daw ve tuah tiah a kan cawnpiak. Khrihfabu cu Pathian nih amah a derh i a dawtmi a si caah nihin ah daw hna i sih timi kha chim ka duh. Pathian na ṭuannak ka hmun ah maca cun tuan deuh ka chim cang kha kei cu Pathian a duhmi lawng te si a tlaih chinmi lawng te tiah nihin ah kan Khrihfabu i a hme bik in a ngan bik tiang kan zumh hna. Atu Bawi Hup hmanh nih nizan ah bawlung chuih ka zong i a cian pah ko natin zoh u Bawi Hup a cian pah ko natin Pathian a dawmi fapa si a buai lai lo ka ti. A leng nih cun Bawi Hup cu khi a ṭhuat cang lai khi an hei ti. Bawi Hup nih a ṭhuat cang lai khi a ṭhua bal lai lo. Kan Khrihfabu si a ṭhua bal lai lo ka ti. Na ṭhua lo cu a leng nih cun ṭhuat cang lai ti an ti natin kei cu a ṭhua bal lai lo kan Khrihfabu si ka ti. Zei ruangah ka zumh cu ka zumh cu Mi nih zeitluk in chim na hmanh cu kei cu kan zumh dih hna. A hme bik a ngan bik tiang kan zumh dih hna. Upa dirhmun le dir hna si. Pakhatnak ah ka chim duhmi si. Pahnihnak ah lungthin a thiangmi cu lunglawmmi nan va si dah. Pathian kha an hmuh lai. Mu lungthin a thiangmi cu lunglawmmi nan va si dah. Pathian kha nan hmuh lai. Nihin ah lungthin a thiangmi cu kan Bible caah kan mun zoh si cun Abraham kha pakhatnak kan hmuhmi si. Abraham hi Pathian a zumhnak ah thiang tuk. Nihin ah a Bible ca kha kan mun rel lo cun si ko lo. A thiam ngai phun in ka um i Bible ca ka rel lo cun kei zong hi zeihmanh nih a thei setsai mi ka si ve lo caah a Bible ca te kha kan mun rel ko lai mu. Genesis 22 Oh. A me pahnihnak kha ka vun rel lai. Pathian nih cun aa thawh i na fapa fapa pakhat lawngte na ngeihmi Isaac na dawtmi kha i lak law Moria ram ah va kal. Cuka ah cun kaan hmuhsak laimi tlang cungah khan raithawinak ah na khangh lai a ti. Abraham kha Pathian nih a auh i Abraham ti Abraham i a leh dan te kha a ṭha tuk ka um ko Bawipa tiah a leh. Hawi a ti nemam lo. Abraham ti au khan hawi tiah a ti lo. Abraham nih Abraham tiah au tikah a ka um ko ka Bawipa tiah a ti. Nihin ah pakhatnak ah chim ka duhmi cu kan i chawnh kan i biak tik zong hin pakhat le pakhat upak upat peknak ngei si tim hi a mister bik a chim ka duh. A leng ah zeitluk hmanh ah upatnak kan ngeih lo hmanh ah kan thiam lo kan theih lo hmanh ah biakinn area tel kan phak hin cun tlawmpal te kan ziaza he thleng deuh seh ti ka duh. Kan i chawnh kan i biak dak zongah zei kan ti lai? Abraham bantuk kan si lo hmanh ah upa deuh hi cu upa deuh thei hna si ti ka duh. Eh, ngakchia deuh cu ngakchia deuh dirhmun zong i thei si ti ka duh. Hika hin cun zei kan ti lai zumtu hna nunnak ah hin Abraham kha a vun auh tik khan hawi ka pa ka um ko Pathian ka um ko ti a leh dan hrim te hi a ngei tuk vanram uk nih nunzia a kan cawnpiak in nan theih dih ko kha ka dawt zei ti ti paoh ah ka dawt zei ti ti paoh ah ka dawt dawt zungzal a thinlung cun maka a dawt lo caan zong tampi ko lai cu nan ti sawh a ti lengmang ko kha amah zong nih a phuan lengmang ko kha a dawt lo caan tampi ko lai a thinlung tuk caan pa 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 ti a duh caan zong um ko lai asinain a ka cun ka dawt ka dawt ti a thah lo cu maca cun Nihin ah Pathian a zumtu kan si caah kan nunnak ah pakhat le pakhat hi kan i chawnh tik zongah upa ngakchia i thei hna si timi hi a mister bik ah Abraham nun te khan chim ka vun duhmi si. Pahnihnak chim ka duhmi cu Abraham kha zeitluk in dah a thinlung a fah lai vun ruat hmanh u. Kum zakhat a si hnu ah a pekmi fapa Isaac kha dawkaw keimah biaknak ah na ka na thah lai i ma cucun Moriah ram chung i tlang pakhat kan hmuhsakmi cungah na va kal lai maka cun na fapa hi na thah lai rai na ka thawi lai ti cu vun ruat hmanh u. Pathian hi zeitluk in dah mi caah hniksak a hmangmi si. Nihin ah kanmah nangmah caah zeitluk in dah Pathian nih hniksaknak hi a kan tuah hnga? Hi vialte hi tah nan i thei cio ma? Pathian nih a kan dawt tuk ruangah hniksaknak a kan tuah ti nan i fiang ma fiang lo dik? Kei cu kan Khrihfabu hin a cheu nih cun a kan buai tuk chim ah hin ci ci an hei ti lemang kan bia te hi lak an chim hin ka theihnak ah si si Khrihfabu cu hi ti hin an hei ti. A si nemam rim lo. Kai cu a kan dawt tuk ka ti. Minung nih a thai kan char thiam cun Kawlte nih zei an ti tatha lu cuai ma ro te se sa ye te an ti. Na lungthin tak na dawtnak taktak i na ka dang mi thihnak si hmanh siseh law ka ei hrim lai ti si. Nihin ah nihin ah na sianmi Pathian nih a kan dawtnak hi nihin ah sui bantukin dawk atu hi a kan sit lio si cu. Sui khi a lakkan sui tlangpi khi a si lo. Lungvar zong khi si lo cu. Lungvar sui te hna khi khuaruahhar in sui a co balmi nan um ko lo mei lung co balmi lung te hna khi an lak cun a tlang ko an cheu do an to tleu liklak te an tuah hnawh ko diamond te hna si cu. Sui te hna zong kha an ṭawl a ek kha an chuan amah khan a chuan a chuan i ko sui te hna kha sui si cu. Sui bantuk lungvar bantuk in Pathian nih a kan ruah caah ko ni na kan Khrihfabu nih hi bantuk in rian ṭuannak si ti hi nan thei cio ma thei cio lo dik. Pathian hin a kan dawt sawsawh lo cu man ngei tuk in a kan dawt, sui bantuk in an dawt, lungvar bantuk in an dawt, cu ek vok ek bantuk in an daw lo. A kan dawt ning hi a mak taktak cu i thei hna si timi chim ka duh. Nihin ah Khrihfabu chungah kan ka ten lak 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 mi nih cun a ding ka thei ko ti ti men hlah u. Biatak te thlacam tuah, Pathian he um tuah. Na fiang hrimhrim lai. Na fiang hrimhrim lai timi hi Bawipa sinah chim ka duh. Kha an kal. Isaac te cu an kal an pa he. An pa he an kal tikah khan vun zoh hmanh u. Lam tentim an phak tikah a fapa Isaac nih ka pa Ziah na ka kalpi bang an sal he an kal tikah kan kal lengmang ko dawk aw. Atu lam tantim kan phan cang. Thing zong kan i ken, mei zong kan i ken ka pa. Raithawinak kan i ken tung lo ti. Mah zong khan zoh hmanh u. Zeitluk in dah a fapa a hniang te kha Isaac nih vei nih Abraham nih bia a ruah timi khan nan theih ko lai. Ka pa, ka pa tiah a ka um ko ka fapa Isaac ti. Upa zong nih hin nihin a ka chim duhmi cu ngakchia zong hi kan chawnh kan biak tik hna hin zei kan ti lai upatnak tein chawnh hna si timi chim ko duhmi si. Pahnihnak ah a fapa matluk ngakchia te kha ka pa thing kan i ken hi mei lah kan i ken ati ka pa ti au lio te khan Bible ca rel hmanh u ka fapa ka um ko ati. Zeitluk dah hei zeidah kei hna cu ka fale nan kan zeidah kei ti men na ti na ti ba lu chin le bio kei ti men na cu e kha ti zong kha kan i rem hau. Zeicah cun Khrihfabu kan si tikah relationship kan tuahnak ah zeipaoh kan tuahnak ah pakhat le pakhat daw tein biaruah zong hi thiam si ti ka duhmi si. Upa zong nih ngakchia hi ah zeihmanh si ai pan lo ti bia ruah lo tein Abraham nih cun a fapa cu hawi ka fapa ka um ko a ti. Nihin ah nem tein upa zong nih ngakchia kan i chawnhbiaknak zong hin i chawn hna hi si si timi hi kan Khrihfabu ah hmang hna si timi hi tuchun caan ah chim ka vun duhmi si. Kha an kal Abraham le a pa cu an kal thluahmah ko. An kal i tlang cung an phan cang. Ah, tlang an phak kan Abraham nih cun ni thum le zan thum nok an kal cu a hlat taktak an kalnak kha. Maca khan a fapa zong nih khan a halmi si. Mah tluk khan zeitin ah Abraham zong nih a fapa i mei kan i ken, thing kan i ken, raithawinak um lo ka fapa namtong ka tuk te lai ti a fiang tuk cu mu Pathian nih khan namtong na tuk te lai ti kha a chim ko cu zeitluk in dah a khan sa lai, zeitluk in dah a tuar lai. Si lo mei? Pathian nih cun nang le kei tah kan Khrihfabu kan tuar kan emnak vialte a hmu dihmi si. Nizan ama cun ama sasang nih a chimmi kha Jesuh Khrih nih khan cawnpiaknak i a kal ti khan zultu hna kha khah nan nih khatalei khua khan va kal ta u law ti rili ah a fial hna i asinain Jesuh Khrih nih a thahmi khan lamtan tikah thlichia thlitu kha a hran tikah an kal kho ti lo. Nguthla Jesuh nih khan a langhlat in a zoh peng hna ti si. An kal khawh lo ti khan an hnulei khan zulh hna. A bawmh ṭhan hna. Ka chim duhmi cu Pathian nih a kan felmi rian hin a har tukmi zong kan fial ko lai. A fawi temi zong kan fial ko lai. Asinain Pathian nih a kan zoh peng ko ti i thei nai si ti mi chim ka duh. Na tuahmi cungah a harmi zong um lai, a fawimi zong um ko lai. Pathian nih an hmuh peng ko. Pathian nih an chimh peng ko. Pathian nih an zohkhenh piak ko. Na har tuk cun rili chungah kal i tilet tichia vialte a chuakmi man kha a daihter i an duhnak khua kha an kal kho ko. An peh kho ko. Cu bantuk cun na tei lomi rian zong ka ka tei lo, ka thiam lo, ka hngal lo, hau lo. Bawipa bochan kal hna sih, zoh hna sih, a kan bawmh hrimhrim lai i kan tuahmi tlang cu kan phan ko lai. Nihin ah a lar tukmi nithum nili si cang a lar tukmi tadin ah popular tadin a ngaimi nan um cio ko lai dah ka ti. Vawlei cungah a tuah zei bantuk mirang tadin zongah Kawl tadin zongah Kawl tadin cu Boda Batai a lang lem lo a lar tukmi Martin Luther King a thihnak kum 50 si. A lang tuk hringhran hi tadin hi khoika hmanh ah a luat lo. An chim dih mirang zei bantuk tadin hi Martin Luther King hi zeicahdah ka vun chim duhmi si cu cun amah hi Nobel Ngingchan Yesu a hmumi si i asinain midang cu fimnak thiamnak in a hmumi an si. Ani fimnak thiamnak si lo pastor pakhat Ewingli mah lio pastor hmanh si lo Ewingli saya pakhat MDitt a sinh te lawng hi a si rih. Mah lio cun amah hi Nobel Ngingchan Yesu a hmuh caah minthang taktak mi si. Pastor Nobel Ngingchan Yesu a hmumi cu vawlei cungah amah pakhat lawng hi um rih. Khuaruahhar in American ram zong a rian ṭuan i American miruk minak vialte a hlan cun sal ah an rak chiahmi hna an si. Sal an rak chiahmi hna kha atu cun minung he ṭantu in umnak dingah Martin Luther King nih thawngṭha bia a rak chimnak si. Thawngṭha bia a chimnak cu khoika si va tlanglawng cung a si. A hlan lio cun Mirang nih hin tlanglawng an i cit baska an i cit tik hin Mirang pakhat a rak kai cun minak a rak ṭhut ko zongah ne ang minak kha a tho i kha Mirang kha to si hlan lio cun lung ah anmah kha caan an ngei lo. Tonak siseh ti din awk pakhat an hmuh zongah dawr ah an kal tik zongah ṭan an si minak kha ṭan rak si Mirang a rat si cun minak kha a no ah a so i Mirang kha a hmai ah a dir si. Kha ti khan amah zong kha khoika dah thawngṭha chim kan ti cun tlanglawng cungah a um i tlanglawng cu khan a dam lo tukmi minak nu kha a rak to. A to tikah mi mi mirang mirang ti cu a taksa rangmi mu mirang a rat tik khan thawh ding kha si cang. Kha kha nu kha a dam lo a tar tuk. Pathian nih dawtnak kong kha thawngṭha bia kha a chimter i kha ti khan American rampi ah nihin ah minak zong nih ana an ngei meithenak no an ngei mirak nih mirang he tantu a khunh i an ngeihnak tiang in rian a tuantu a rak si. Khakha a thawngṭha chimnak an si. A rak lar taktak mi si ti kha kan hmuh i zeicah kan ti cun kha a rianṭuannak vialte kha thawngṭha pakhat nih si fimnak thiamnak pakhat hmanh aa tel lo ti kha kan vun hmuh. Abraham te zong kha vun len hna hmanh a si u kha raithawinak tlang cu an phan cang. An phan i kha thil kha an tuah thluahmah, thing kha a tuah, mei kha tuah, hri kha aa lak, a fapa kha a ṭem. A ṭem i a cung khan a khin. Abraham cu khua ruat ko lai ee. Zeitluk dah a fapa dawt te si lo ma? Nan tuah ngam cio hnga ma? Kan fale sin ah cun atu hin zei kan ti lai? Ka fapa Moses sual lio kha hei si ko si la. Zeitluk hmanh hei sual si la. Pathian nih rak ka tuahter seh ka ka tuah ngam lai lo cu. Bing hmanh zu seh, zu hmanh ding seh la rak ka tuahter seh ka siang hrimhrim lai lo. Zeitluk dah a lungfah lai ke kuai lai vun ruat hmanh u. Nihin ah Pathian nih a kan dawtmi Khrihfabu taktak hi zeitik hmanh ah a rawk ding hi a duh lo ti i fiang ngai si ti tha kan pek duhmi hna si. Zei bantuk hmanh ra selaw a rawk kho hrimhrim lo timi hi i fiang hna si. Nihin hi kan i fian lo i lungawṭawm na kal si cun tlamtling kho lai lo. Martin Luther King nih a chimmi cu zeidah si? Khattalei tlang i a liam ah khin ka hei hmuhmi cu ti ka duhmi nan duhmi ram cu kan phan cang ee ti. Asinain khi ram khi keimah ka phak lai le phak lai lo cu ka thei lo ti. Mah biafang pakhat nih khan American rampi a thlen khawh. Nihin ah kan Khrihfabu ah nan i fian dih kan i fian dih ahcun aa thleng khomi Khrihfabu a fawi tuk si. Pathian nih a duhmi Khrihfabu kan kal hrim lai timi nihin ah ka hmuhmi si timi kha chim ka vun duh i nangmah le keimah kan i thlen hau i nangmah le keimah nih kan hmuhmi kha ding tein kan kal hau timi kha nihin ah thazaang ka vun in pek duhmi hna si. Cu lengah Nihin ah lungthin thiang taktak in Pathian mi Abraham nihin ah vawlei cung pipi ah a tefa vialte nihin ah Pathian nih thluachuah a pek i Pathian a hmumi Pathian cu si. Cu lengah kan nih Khrihfabu zong si tikah nihin ah Pathian nih a kan serpiakmi a kan dawtmi Khrihfabu hi a duhmi a cohlanmi Khrihfabu a si hrimhrim lai. Phak khua in kan rak chuak cang. WACC in kan chuak. Atu ah a duhmi zoh u kan Bible ca hin Jesuh nih khin Khrihfabu tahchunhnak tampi a lak. Pasarih a lak hmanh khin a lungtlingmi Khrihfa tampi an um lo cu. Bible ca sau sulei tawinak in ka vun langhter cun a lungtlinmi cu pakhat te la um cu. Ka mah ca cun ni na Khrihfabu zeitluk hmanh in tam selaw CEC Khrihfabu hi Pathian nih a lungtlingmi a cohlanmi Khrihfabu hi a si hrimhrim ko lai timi hi nihin ah thazaang kan pek kan duh hna. Nan i fian kan i fian a hau timi kha nihin ah lungthin thiang tein Pathian kan bia. Lungthin thiang lo le awtawm bu i kan um sual si cun na sin i a rami kha zeidah ra lai? Satan nih bialo le bialo aan chimh lai i bialo le bialo na theih lai. Na hnawk khan na theihmi kha Satan nih kan tlawmpa te a rawn na nangmah nih kan na vun peh chihmi kha phur na vun peh chih rih lai, a tam tuk chuak lai. Bawipa sinah Bawipa bia thei hna i su, thlarau bia thei hna i su, Pathian nih bia hi thei hna i su timi kha Khrihfabu hi a ṭha hrimhrim lai, lam ding a kal lai. Amah nih a dawtmi Khrihfabu si. Amah nih Isak zong kha zeitluk hmanh in hniksaknak ngei selaw a fapa kha thah a siang hrimhrim lo i tu kha a pek ti kha kan hmuh. Chungbur ah a vun zoh tikah tu a hmuh tikah tu a lak i tu kha raithawinak. Nihin ah a dawt taktakmi Khrihfabu cu zoh te u. A cawisan hrimhrim lai timi kha nihin ah i fiang hna i Nangmah le keimah a hme bik in a ngan bik tiang i fiang hna si timi kha tha ka vun pek duh hna si. Pathumnak ah sau tuk sual lai. Tam tuk i ka lak si cun a ngaitu zong nan lungre thei cawk lai. Pathumnak ah cun thil ṭha tuah kha ngol hlah u sih ti si. Thil ṭha tuah kha ngol hlah i si. Kan ngol lo si cun a thei tlai par kha na zun ko lai ti. A thei a tlai a thei par kha na zun ko lai e ti. Thil ṭha tuah. Thil ṭha tuah timi hi Pathian nih a kan fialmi tam tuk. Unau kha va daw hna ti. Na hawikom kha va na inn na inn pa kha va daw hna ti. Pathian nih zeitluk na kan na be ka lei an pek man khatalei kha vai chit la va benghter rih ti si. Thil ṭha tuahnak hi Pathian nih tam tuk a kan fial. Asinain na tuah kho ma, na tuah kho ma, i hal hna si. Ni na pakhat hmanh kan tuah kho lai lo. Na tuah kho man ah Kawlte nih kan vun hlan ko lai Kawlte sakapung. Lu a ceih se kha lei malai si takha si khe ba mu ci sua yan tu hmat lo an ti. Minung pakhat i a duhnak kha oi hra na zulh lai i oi khat te na zulh lo cun mah oi khat te na zulh lomi kha ṭihnung tuk si ti ti. Mah kha na ral bak ti si. Nihin ah upa zei bantuk zeitluk aa dawmi hmanh nuva nizan ah kannih nupa hi kum 30 le kum thum pakhat le pakhat kan au pah kan khuan bu pa kum 30 le kum thum kan tling. Bawipa min sunparnak um ko seh. Pathian nih a kan dawt tuk. Nu le pa man i check man u. Atu kum 30 le kan um cang kan i check e aa daw taktak mi kan so ṭhatnak pakhat le pakhat cung kan i tuah kho ma ruat hmanh u. U le lau cung ah siseh atu nizan ti ni a ummi special zei kan ti lai atu pa thong te darling Isaac te darling ma cu cun atu a thar nawn cun Thomas te darling ma cu cun nu boy ca an ra lo ti a fate ka hmuh ko na ten sia kho a khoi ka dan um oh eh khi koi tok te koi tok te i ruat manu dawtnak taktak hi tling taktak in nan tuah kho ma? Eh, Pathian nih a kan fialmi tampi ko. Asinain dawt awk tlak lo pi dawk a kan dawt peng cu. Maca cun hin ah a sin palmi te pakhat te bia chim ka duh. Keimah ei ka rak tonmi minung nih ṭhatnak hi tuah kan i tim len zongah kan tuah kho hrimhrim lo. Asinain Pathian nih a kan dawt peng fawn. In hin ah kan Khrihfabu nih tuah kho sih timi te keimah nih ka rak tonmi zong si mah te hi biaruah kan duh hna. Hi kan duhmi hna cu zeidah si kan ti si cun Galati a si lo Malaki Malaki a ngan pathum A hme pariat pakua pahra kan vun rel lai mu. Kei zong hi thil vei ngai cun ka um tawn ve. Bible ca rel pa lo cun a si ka si ko lo. Siangpahrang. Malakhi a ngan pathum, a me pariat, pakua pahra kha ka vun rel lai mu. Natein tampi cu ka rel lai lo. Minung nih Pathian cu hlen awk a si hnga maw? Si hrimhrim, si hrimhrim hlah. Asinain nan ka hlen ti. Minung nih Pathian hi hlen awk a si hnga ma? Si hrim, a si hrimhrim lo. Asinain nan ka hlen a ti. Asinain nan ka hlen. Nihin ah a simple mi te bia pakhat chim ka duhmi cu zeidah si ti cun nihin ah Pathian kan biaknak ah kan Khrihfabu cungah Bawipa hi hleng hlah sih timi a mister bik a chim ka duhmi si. A zeidang cun a kan fialmi ṭhatnak kha kan tuah khawh lo hmanh ah dawtnak kha kan tuah khawh lo hmanh ah nihin ah thil ṭha tuahmi kha a simple tukmi keimah hin in chim ka vun duh. Keimah nih tete ka khan ta lai. Keimah hi ralkap ka ṭuan lio hin kanmah chan lio cun tatai zahnih le fangkul si. Natin keimah san khat san hnih ka si tikah phakan ah khan thoplai tawan khan in sau nawn te caan ka rak rian ka rak ṭuan ve tikah khan mah lio khan buchok muci hi thong nga lawng ei. Asinain keimah ka hmuhmi hi amah nih thlakhat ah thong nga a ei natin thlakhat ah cun keimah nih thong som nga ka ei caan zong um phakan ka um lio ah ting khat ka ei caan zong um ting hnih ka ei caan zong buchok muci nakin a let tampin chaw hi a rak hmumi ka si ve. A tlawm bik ah nikhat te hna ahcun buchok muci lasa kha a hmu khomi ka si. Phakan ka um lio ah i ka chim duhmi cu keimah nih i ka chim tawn ko natein tete khan ka duhmi cu pekchanhnak lei hin ka daithlang taktak. Kan nu hi tangka ka kawl lai ka at bak hin zeidah ka check ka ti cun cheuhra cheukhat a pek sual lai timi a um lo karah thong nga ka pek cun makha zanga kha tlau cang lai ti kha a tlau le tlau lo kha a um lo karah thingkuang ka kau i tangka kha ka rel ṭhan. Thonghra ka pek cun thong kha tlau cang lai ti kha ka theih ka rel ka rel ṭhan. Ka ṭih bikmi cu cheuhra cheukhat a pek sual lai timi kha ka ṭih bikmi si. Minung nih Pathian kan biak tikin kan daithlang tuk. Pathian nih hika hin ṭihnung taktak simi cu zoh hmanh u. Mahi a simple tuk ko natein kan tuah khawhmi si ko natein minung nih kan rak tuah lo cu. Nan cheuhra nan cheukhat le nan thawhlawm ah hin nan ka deuh ti si lo mei? Deuh ti cu hlen si ko cu si lo mei? Cheuhra cheukhat le thawhlawm hin nan ka hlen e ti. Nihin ah Khrihfabu nih hin fawi tein cheuhra cheukhat le vei thawhlawm mi pek khawh si ko. Asinain Pathian sin hin nihin ah kan pe taktak. Pathian nih ṭhatnak tuah tam tuah a kan chimh ko nain hi vialte kan tuah kho lo. Kan tuah khawhmi pakhat te hmanh hi nihin ah kan tuah kho ma tuah kho lo ti i tuak hna sih ti. Mah hi ṭihnung tuk a simi cu ka vun rel rih lai. Zeitluk in dah ṭihnung si timi cu mu. Nannih nih nan ka deuh caah nan phun ning in nan phun ningpi in nan dihlak cungah chiatserhnak kha a um. Zoh u, zeitluk in dah ṭihnung si. Mah hi a fawi tukmi si ko natein dakaw mah hin hohmanh nih kan tuah lo. Cheuhra cheukhat le thawhlawm nan pek lo cun nan chung lakah chiatserhnak um ti si. Nan chungpi in timi cu na techin na fapar tiang kha a chim duhnak si. Cheuhra cheukhat le thawhlawm hi Pathian kan biak tik hin cheuhra cheukhat lawng si lo. Ni ah Pathian kan biak tik lawmhnak bek in thawhlawm hi kan pek hau rih. A cheu cu pek loin kan rak um. Tikah pakhatkhat kan tong tawn. cheuhra cheukhat pek ruang hin na thinphang hrim hlah. Rangoon kan um lio ka dam lo lio hin kan nu nih nikhat kan ei ding mi 350 300 hrawng hi dih. Ka dam lo tikah tangka hi ka check lengmang nikhat nu nikhat. Thaizing kan ei ding um hnga ma ka tiin ka check tawn. I 360 te kan ngei. Pastor Humlin Saha Pau timi a kan tlawng e. Eh, kan nu nih cun a pek te ko lai ti kha ka ruah. A tlun bak khan thaizing ei ding tangka kha Saha pa kha a tlung i a tlun bak khan tangka kuang kha ka va check. Ka va check i 360 ning bak in um lo. Thaizing ei ding kha kan ngei ti lo. Kha vun ruat hmanh u. Kei nih ka ka lunghring kan nu nih a pek hrim lai hi pa cu tlunnak ngei lo. Hi pastor pa cu tlunnak ngei lo ti kha ka theih. A pek te hrim ko lai ti kha ka theih. Mah cu cun ka lunghring ve thingkuang kha um lo kar te ka va kau ka tang ah thaizing ei ding ka tang ka kawl tu kan si tikah ka thinphan tikah va check hau cang. Ka check i um lo. Zeitluk na ka lungre thei ning hi ka fale thaizing cun zeidah kan ei lai ro kan ei tim ka thinphan ning hi tuk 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 tim pak hin si. Natein ka thinphannak zanlei a rau lo. Zanlei ah khan mah khan zei na lungthi timi kha ka ṭhutmi kha tong le le tong ka ti a pahnih bak in thong 16 an rak ka pek. He an ti cu zanlei hin kan inn kha dot li si tling tling te rang cun nan thei ku ka an au cu an au i lako hi na ṭhutmi kha hi thong 16 na pau hi an ti ting ting ti kan inn hmai si te an rak ṭem i thong 16 cu pru te rak kai ko. Vun ruat man u. Thaizing ei awk kan ngei lo cu 360 kha a kal dih cang pastor sinah. Asinain na ko ka thinphan a dai dih lo. Kan nu kha le ka ti ngam lo cu pekchanhnak lei cun vun ti te tak kha le ka ngamh ve lo. A thli tein a chek tu lengmang ka si ve. A ti le ka ti ngam ve lo. Asinain na ko kha a zan lei cun ka thinphan deuh lakah he hi na hmuh cang ni thong 16 bak hri tein rak tem i ka ka ren ning i tadin sa tuk tak cing ka reng lo thong 16 a ti bak khan ka do ciam am ka ha ka ti ka lom ning i zong hmanh kha zeitluk na lomnak hi a rat nan khuaruahhar cio lai cu Ni na pekchanhnak lei nan thinphang hlah u. Khrihfabu chung lei cun pe hna si nan thinphang hlah u. Hi ka vun rel rih lai mu. Mah nak cun ṭihnung bikmi cu chiatserh siseh ti. Chiatserh timi te kha vun langhter ka duh. Cheuhra cheukhat le thawhlawm kan pek lo cun na hrinmi na fa tiang thluachuah hmu lai lo ti si. Nan phunpi ning in a ti cu. Bible ca hi tha tein rel hau. Nan phunpi ning in ti. Nan zate khan dok cu na the chin na fa par tiang khan na ti cu. Kha tiang khan chiat ser na cungah tlung lai ti. Kan Bible ca nin chiat sernak hi tampi chim lo cu. Na cung chiat ser tlung lai ti si. Zoh ṭihnung tuk si cu a simple tuk ko nain Khrihfabu cung kan tuah kho lo i ṭihnung tuk maca cu ni na hi zo Pathian nih thluachuah pek kan duh ko nain tampi cu kan cohlang kho hna lo cu. A theimi nih cun maca cun tidim te nih khin cheuhra cha pek cu mi zong an chim duh hna lo ti si cu. Anmah te khin an pek i tidim khi mai mihrut cuapcap nawn si rua na ti lai i a rum taktak tidim bak hi va so. Hi pa cu zeihmanh si lo nan mir tidim a rum ning khi khuaruahhar si cu. Eh, maca cun cheuhra cheu khat pek ka vun rel rih lai maka cu ten a dong rih lo. Cheuhra cheukhat cu ti a dihlak in thawhlawm inn ah rak pu u. Cun ka inn chungah cun rawl um seh. Ka hniksak tuah ngat u. Van innka cu ka hun piak hna le hun piak hna lo. Thluachuah vanlu cu kan thlet hna le thlet hna hna lo zoh tuah ngat u tiah ralkap bu Bawipa nih a ti. Ka relmi Cathiang chungah Bawipa nih thluachuahnak rak kan pek piak ko seh. Khah vun ruat hmanh u. Maka zawn te khan Khrihfa thawngṭha chim tampi zong hi an ra tawn i cheuhra cheukhat kong le thawhlawm kong hi an buai zungzal. A cheu nih cun thawhlawm le cheuhra cheukhat hi khua zong ah kan pek khawh ti si. A cheu pastor te hmanh aa fiang lomi an um. Ka khuaruahhar tuk mah Baibal ca hin fiang tuk in a ṭial. Thawhlawm nan cheuhra nan cheukhat le ti nan thawhlawm cu thawhlawm nan pek ka nan peknak ka hmun ah rak pu u ti si. Mu fiang tuk in a ṭial. Thawhlawm cu khoika dah nan pek? I ruat hmanh u. Inn ah pumhnak ah nan pe bal ma? Thawhlawm nan peknak ah hmun cu biakinn si, nan Khrihfabu si. Nan Khrihfabu na pum cun thawhlawm na pek hrimhrim lai. Zoh hmanh u. Khi ka lam hlat bi khin na pumhnak si lo, thawhlawm na peknak si lo. Pastor tampi kan nu zong nih a rak hal tawn hna i a let thiam lomi an tampi. Natein anmah duhnak in mah an leh cio. Hihi thawhlawm le cheuhra cheukhat i a langhlat te hna an kuat i a thlachuak keimah zong hi Phakani ka rak tlun lio hin tangka hi atu khuathar i biakinn an saknak te nakin tangka tam ngai ka rak pek. I ka chim duhmi cu zei kan ti lai? Khakha Pathian hi a lung aa lawm hlei hrimhrim lo. Ka umnak Khrihfabu kha Pathian nih a chim duhmi si timi ni na Bible ca i fiang nai si ti. Na thawhlawmnak na peknak ka hmun hrim ah na pek lai ti cheu hra cheu khat hi. Ka dang va pe te Bible ca nih a tial hrim lo. Maka zawn ten tu chun ah kan Khrihfabu fiang nai si timi hi tlung pa te tha pek kan duh hna. Kan i fiang tawn lo. Thawngtha chim zong nih an mah duhnak lei an kawih cio. Sinain Bible ca Pathian kan zumh cun Bible ca ning hin kal hna si ti tuchun caan ah tampi chim ka duhmi si. I a simple tuk, a yuta tuk phone i yuyu tata te hin kan tuah khawhmi kan tuah lo ruangah chiatserhnak nan cungah ing hlah si timi ka duh. Bawipa nih rak kan hniksak tuah u, thawhlawm nan nan peknak ah hmun ah rak pu tuah u, nan cheuhra cheukhat rak pe tuah u. Van innka kon le kon lo cu nan hmuh lai. Kha nan cungah a tlung hrimhrim lai hi tiah Bawipa nih singkhaw kan chim ahcun Bawi nih kha nizan sing kan i ṭhua lai ma ti singkhaw phun khi si cu mi ṭhawng nawn nih cun hlan lio cun Hakha cun ti lamte hna nih ṭai arre ṭhawng e kan i ṭhua lai ma hei ti phun khi mu e kha bantuk phun kha cu Pathian nih na ko Biatak tein nangmah le keimah hi a kan sing kho cu. A kan sing khawnak te khan kan i palh kha palh hrimhrim hlah si timi kha chim ka vun duh. A kan sing kho a ka kip khan pe u a ti hrimhrim lo. Thawhlawm nan peknak ka hmun ah ti na umnak Khrihfabu ah na umnak nangmah na ṭhut na dirnak Khrihfabu ah pe u ti timi kha i fiang hna si timi ah nihin ah ka vun chim duhmi si. Nihin ka chimmi hi a simple mi te si ko. Zapi te kan tuah khawhmi si. A fawi te kan tuah lo ruangah nihin ah tampi nangmah keimah nih hi kan pek lo chiatserhnak kan ing ti i fiang nai si ti ka duh. Chiatserhnak timi nih cun zeidah chuahter? Zawtnak number dit. Keimah hi zawtnak ka cungah Bawipa nih a chuahter ka fiang tuk. Tangka ka kawl khawh lo cangka te hin zawtnak phak te a tlung. Ka kawlmi tangka vialte di dih. Nihin ah tha ka cam zungzal mi cu zeidah si ka ti si cun Bawipa na tangka ka sual ka palhnak hei ka tawl belte mi hei ka le mi hei thah hei ti te na ka cu zei kan ti lai a ming kan si caah mu kanmah lei a cung nih a hei in lai i asinatein ka sual ka palhnak hi cheuhra cheu ka le pekchanhnak hin kan nu hi a zungzal te a sitse tu ka si a duh lo bik tu ka si ka sual ka palh ruangah ni na zawtnak vialte ka in mi hi a thli tein atu tiang hin ka thih tiang ka cam ko lai ka fa le ka nupi kung cungah tlung hrim hlah seh ka timi si Bawipa na ka pekmi zawtnak hin ka thih zong ah kaa lawm hi ka thinlung ah na ka fianter cang caah na min kan thangthat kaa lawm tuk ka fa le ka nupi cungah tlung hrimhrim hlah seh na ka damter lo zongah hi zawtnak in na duh le rak ka thiter ko tiah ni ni tiangah Pathian hmai ah siseh mi hmai si ka chim ngammi si ka sualnak hi Bawipa chiatserhnak a tingmi ka si. Bawipa chiatserhnak ruangah nin ti tiang damlonak a hmumi ka si. Keimah bantukin nan si sual lai dakaw. Chiatserhnak nan ing sual lai. Chiatserhnak nan in hnu cun zeihmanh hi nan cawlcang zong ah si kho ti lo cu. A har taktak. Cucaah cun nihin ah a simple tukmi cheuhra cheukhat peknak siseh, thawhlawm peknak siseh, Ho paoh nih nan tuah khawh ciomi, kan tuah khawh ciomi thil te kha keimah tette khan buin nan sinah forhfialnak le thazaang peknak ka chim duhmi si. Nihin ka chimmi cungah duhfahnak, hakkauhnak, ka chim sualnak, ka palh sualnak rak ka ngaithiam u law Bawipa zong nih ka rak ngaithiam seh. A ṭhami um ahcun Bawipa nih sunpar lianngannak ah rak kan hmanpiak ko seh. Harnak chung chuah chan ding ah na kut ṭhawnnak an hal. A zungzal in ka aunak na theihpiak. A sung tukmi dawt.